Mae pethau weithiau'n mynd o'i le yn llan ar gollen. Yn diflan i fel dwi'n ni'n be yn llan ar gollen. Dim ond dau all neud y gwaith, byddai ddetectif, mae hynny'n ffaith. Help, mae pethau'n mynd yn waith yn llan ar gollen. Dyma pris a cer i'r cu, dau ddetectif yn pentre ni. Mynd ar fris yw natur pris, cer i'r cu i'n calldi hi. Dewch am dro i'n pentre ni yn llan ar gollen. O, mae yna bob math o bethau yn y ffair. Stondine, ceir clec. Pris, beth ti'n neud? Ymarfer taro'r cnau coco. Dwi'n wedi cael dim un o'n nhw eto. Ond, dyfal donc yr hed y pant i'r dŵr yn deg, Ceri. Rhaid, chyri bach mwy i'r chwith, dwi'n meddwl. O, mae yna reid newydd sbon, Eleni. Y tren sgri. Gofalus, Pris. Brensiach y bwc ganod. Pam fes ar rywun isio mynd ar reid fel na, dwa? Wel, am hwyl wrth gwrs. Sa well gen i wrando ar Betty Beckus yn canu opera. Am dair awr. Heb fus yn ynglust. Ar yr olwyn fawr gwrddus ia, Fernando am y tro cynta. Fernando o'r ffair. A phob blwyddyn ers hynny, bob tro mae'r ffair yn dod i lan ar gollen, mae o'n dod ag anreg i mi. Bysgodi'n air, Lenny. Oh, da chi'n lwcus, Betty. O gyn i na bysgodi'n air pan o'n i'n hogan ifanc. Safnau. Stori drist. Ond swn i'n licio meddwl mae fodd y ffrind gorau. Ges i rioed. Ar lan môr oeddwn ni. Yn gwneud cestyll tywod. Pan ddoth a don enfawr a mynd â sarnau i'r môr mawr. Am byth. Mor o da, Merchaid! Gan hwyl, Dr. Jim! Oren da fach! Oren da? Pysgodin air arbennig iawn. Mae'r pysgodin air yma mynd i ddeud jocs â chi. Beth i feid, Oren da? Ia. Dau bysgodin mewn tanc, un yn gofyn wrth y llall, wyt ti'n gallu gyrru hwn? Pws am meddwl de! Dr. Jim, dwch o ddau, beth gynnwch chi fanna? Dwi falch bod chi wedi gofyn hyn am i dana bach. Achos dyma, fyna maes ddiwedd arno. Peirian sy'n medru dangos be mae rhywun newydd ei fwyta. Y cyfri cynio i adur! O, sut mae'n gweithio? Wel, os rawnio o flaen y pysgodin yma fan hyn... Ta-da! Gydwch chi mi, rwan, Dr. Tim. Ddowch chi ar y tred sgrech efo fi yn y ffair, prawn yma. Sgin i'm amser i chwifio amreichio sgrichiant ar y fach. Dwi am arddangos y peiriant yma yn y ffair. Pity nad oes gen i ddim pysgodin fel orenda i ddangos sut mae'n gweithio fyd. Ond, dwi'n mynd i wneud fy ffortiwn. Be wyt ti'n wneud yn loetran efo'n hyn, Ianto? Fi'n disgwyl am barti. Ni'n mynd i'r ffair. A ni, gobeitho? Ni'n mynd i gael tro ar y stondine. Wy'n disgwyl ennill llwyth o wobre. Be goblin oedd y sŵna? Fy mola. Mae barti'n gweud mod i'n magu pwysau. Felly, wy ar ddeiet. Smo mae hyd yn oed yn gadael i mi gael afal taffi yn y ffair. Afal taffi a candy floss. Afal siocled a mefus a da lliwgar. Beth ti'n meddwl, Orenda? Ei, sgyn ti joc bach arall i mi? Orenda? Orenda? Mae di ti'n weld i? O beth i ddim yn ymwneud? Seinwch y seiren! Lle mae'r sein? Mae di'r gelwch i'r ddatrys mae hynny'n ffaith! Gelwch y detectives! Give me that, I don't mind!
Charjwch eich batris. Mae dirgelwch i'n ddatris. Os o dirgelwch, beth i gwydo? Mae orenda wedi mynd. Oh, i lle? Wel, dwi'n i'n mae jyst wedi diflannu. Pwy? Orenda, fy mhysgodi'n air i. Huh? Pwy yn y byd fydde eisiau dwi'n pysgodi'n air? A fiodd rhywun yma bore yma, Betty? Wel, do fio Dr Jim yma, a fio Tara yma, a fio Ianto yma. A eidon nhw unrhyw beth am y pysgodi'n air yma? Wel, do, a dydy gwir yn onas da chi, do. Swn i'n misio fo unrhyw ffordd arall, Betty? Mi ddudodd Tara bod hi'n ofnadwy o dris bod hi wedi colli i pysgodi'n air hi yn y môr. Ah, diddorol iawn. A wedyn mi ddodd Ianto yma i chwilio am fwyd. Awn ni i salon Tara gynta, dwi'n meddwl, ia, Ceri? Ie, dere te, gloi! Sorry, Pris, rys i fraw i chdi? Na ddo! Dwi'n mynd i wisgo hon i fynd ar y tren sgrech. Delde. Tara, fi ysdi y mecws Betty bore yma? Wel, do. A welys ti'r pysgodi'n air? O, welys i fwy na hynny. Welys i di fewn o. Mae peiriant newydd, Dr Jim, de, yn dangos beth i di fita. Mae hwnna'n hygoel. Bron ni Dr Jim fynd ar pysgodi'n air efo fo i'r ffair i ddangos i beiriant newydd i bob. O, diolch, Tara. Waff, waff. Enill i ddod o'i, a chollwyr o'd i chi. Ti'n edrych yn hapus, Ianto? Wi wedi cael diwrnod gwych yn y ffair. Enillus i bob math o bethau. Drychwch, cryno ddisg cathod y môr yn miwian hwian gerddi. Wyt ti wedi gweld pysgodyn air, Betty? Yr unig beth wi wedi weld yw'r gwobrau ma. Brwsh gwallt efydd, chan mawr arian. Efydd? Ac arian? Ie, a falet taffi a... A falet taffi? Pelen air o felysrwydd pyr. Glasys, masys. A llai gael beth, please. Cera fe, wi'n llawn dop. Diddorol. Wel... Da ni wedi chwilio a chwalu. Meddwl a mwydro. A rwan, mae'r gwir yn gwbl glir. Mae'r glir a taffi. Ydych chi'n gwybod pwy gipiodd bysgodi'n air Betty Becws? A Ianto Lwcus Naes? Neu Tara Tren Sgrech? Neu tybydau Dr Jim gyda'i cyfri cinio iadur sy'n gyfrifol? Draw at y tŷ, Pris. Y bore yma, oedd y fôlen yma yn gartra clud ei bysgodyn air arbennig iawn. Ond rwan... O, ddrwg i ni bod hi'n hwyr! Diolch yn fawr, Dr Jim! Lle o'n i? Roedd y fôlen clud... O, ia! Ond mae'r bysgodyn wedi cael ei gipio! Ond gan bwy? Neb llai na, Ianto! Fi? Ia. Fe enillus di brwsh efydd a chain arian yn y ffair bore yma. Ond, er mwyn cael y set i gyd, ti angen rhywbeth air. Efydd, arian ac air. A phan welys di bysgodyn air Betty Becws bore yma, fe welys di dy gyfla. Ond i be fydden ni moyn bysgodyn air?
Mae digon o air dan ni yng nghyst barti. Ti'n iawn? Ha. Oi, mis i'n meddwl am hynna. Felly, mae'n amlwg i mi, mae Tara tan toc gatha'r pysgodin. O. Pam fyswn ni eisiau twyn pysgodin air? Am dy fod ti wedi colli di'n di. Ti'n cofio beth ddidus di wrth Betty? Ar lan môr oeddwn ni, yn gwneud cestyll tywod. Pan ddoth a don enfawr a mynd â sarnau i'r môr mawr. Am byth. Dydw i heb golli safna, Pris. Gysi neges destyn gyda fo bore yma yn deud bod o yn Awstralia. O! Wel, lle mae orenda? O, brysia, Pris, cyn bod Fernando'n cyrraedd. Peidiwch chi a phoeni, Betty. Mae ateb i'r dirgelwch yma yn syml. Odi e? Yndi, mae'n amlwg i mi taw... Dr Jim a tharpysgodin. O! Er mwyn iddo fedru arddangos i beiriant newydd i bawb yn y ffair. Y cyfri brecwa... Nagi. Y cyfri... Y cynio curry. Y cyfri cynio adur. Nw. Ia. Nad o ddim. Ond mi ddudsoch chi? Dwi am arddangos y peiriant yma yn y ffair. Piti nad oes gen i ddim pysgodin fel orenda i ddangos sut mae'n gweithio fyd. Ond doedd gen i'm angen pysgodin. Nes i sylweddoli ar y ffordd i'r ffair bod y peiriant yn medru gweld tim iawn i'n stumog fawr i. Oh. Drychwch! O, oh, dim hyd yn oed bynsan hyfen. O, oh, dwi eisiau bwyd. Bwyd wedwch chi, Dr Jim. Sigl yng nghwt a sigl yn rwy'n. Wi'n credu bod syniad y fi am y dwy'n. Oes? Oedd rhywun arall eisiau bwyd bore yma. A phan welon ni fe'n hwyrach, oedd ei folen llawn. Alla i gael beth. Plis, cer a fe. Wi'n llawn dop. Dr Jim, a newch chi roi eich peiriant arbennig o flaen boli anto os gwelwch chi'n dda. Orenda! Y cena bach drwg. Ond dim ond cadw fe'n dwy, Moni. Cof o nôl yn ei bowlan rwan. Ti'n dweud orenda bach? Nac do orenda, dydw i ddim yn gwybod beth ti'n galw Cath Baris. Pussy Mary Tew! Pussy Mary Tew! Pris, bysach chdi'n fodlon wneud ffafr mawr efo fi? Wrth gwrs, unrhyw beth ara. Ti'n siŵr? Tara, does na ddim byd yn y bydysawd na fyswn i'n ei wneud i chdi. Wel, mi ddeudi ar y tren sgre. Yn y ffair efo fi pnawn ma, felly, doi. Ha? Ho, wa, i... O, sbio! Pris ar frith, tyd yn ôl ar frith! A dyna sut wnaethon ni ddatrys dirgelwch y pysgodin a'i'r coll.